Chicos, estamos otra vez en Roblox. Yo les traigo un escape de la escuela, me parece. Bueno, vamos a empezar. A ver, vamos a oye. Vamos a empezar a saltar. Bien. Bueno, ahí procedíamos la información que tenemos. Lo primero, que Ducote va a dar a conocer el plan que fiscal, que las cosas están encaminadas, o sea, ese va a ser el mensaje. ¿Se podría anunciar alguna modificación de algunas cuestiones fiscales como para que sea más duro, más duro, como diciendo, bueno, no, estamos cumpliendo, pero vamos a sobrecumplir? Ese mensaje es para los inversores locales o para los extranjeros, porque allá, recuerda que en Estados Unidos decían, no se está cumpliendo mucho la renta fiscal. A los dos, pero bueno, también se está mirando mucho digamos, a Estados Unidos, a los mercados financieros internacionales. Por un lado, con eso, y por otro lado, Caputo explicaría de que prácticamente las necesidades de financiamiento de este año están cubiertas. Esto para dar cierta tranquilidad en el medio de esta medida súper ortodoxa. O sea que se está empezando la conferencia. Chicos, esta es la parte en la que más me encanta, que casi nunca pierdo esta parte. Y bueno, vamos a hacer un video. Me está divirtiendo esto. Ay, que no sea divertido. Ay. Ponemos en la parte esta que te empujan. Bien, sí. Acá era. No, Ah, ya entiendo, chicos, ya entiendo. ¿Cuál es? ¿Cuál es? No, era otro porque perdimos. Es que yo tanto. Estoy perdiendo cada rato en la parte más fácil del mundo. Al fin logramos amarillo, verde, azul. Chicos, pasamos 20 niveles más y voy a cortar el video. Hasta que no lleguemos a ese peso, no vamos a cortar el video porque me encanta. ¿Por qué estás jugando? Porque es de saltar, es de coso, es de volar, es de dibujar. ¿Cuál? Estoy perdiendo cada vez la misma parte. Esta
que es la más difícil del mundo. Estoy perdiendo cada rato. Hay que concentrarnos. No me salta. Esto es muy importante porque, como menciona siempre el presidente, Esto no es tan difícil, la cara de Bob Esponja. Lo pasamos al toque. ¿Qué? ¿What? Creo que lo hay que pasar de nuevo. Y es un poquito difícil. Porque ahorita terminaste el coso y te aparece como que perdiste. pensamos que es importante Yo voy a hacer estos dos cositos. Son los que más me gustan. la meta de déficit fiscal. Vamos por el nivel 28. $1.200 billones que mencionábamos. Uno va por el nivel 119. Para modificar las metas hay muchos datos que son importantes tener en cuenta. Chicos, terminamos de pasar este cosito que no sé cómo se llama. Para el primer trimestre, ampliamente. Recuerden que teníamos una meta de déficit primario para el primer trimestre de este año del 0,6% del PBI a una de 0, y hemos logrado tener un resultado del 0,3% del producto, y en donde el resultado del primer trimestre nos ha mostrado también bueno, hasta aquí llegó el video de hoy. No olvides darle like, suscribirte, compartirlo con vuestros amigos. Bye.